Tarzan il re del grappo senti ai raga qua il ci vuole da qua si e poi con te che bisogna e l'Italia può fare anche se e l'Italia può fare anche se o pesce o pesce o pesce o pesce o pesce ah no vecchio wow ah scusa scusa ideo questo è per te lo so che non viene ma no perchè sotto non ti sfiorano neanche quelli tranquillo uno via si cazzo vittali vittali grande vittali grande